Kuv cav quaj ib pluag thiab hos. Nej puas paub cas quaj na? Ntshiab dhau lawm. Yus hnav tau twb tsis phim yus lawm. Sim neej no cas yus laus zuj zus tuaj lawm, yus lub niag cev ntaj ntsug tej nyuag nqaij tawv tsis phim tsoos tsho li os cov yawg, cov ntseeg. Thov txim yog kuv hais lo lus no tsis tshua xum phaj lossis tsis biblical. Zoo nkaus li yus laus lawm ces yus hnav tau tej khaub ncaws tshiab tshiab li no los ntsia kiag lub niag ntsej muag twb pib lwj lawm. Tsuas yog tsis tau tsw xwb, tsis zoo li thaum yus hluas hluas, yus tseem ntsej muag tshiab tshiab. Kuv nco thaum kuv hluas mas kuv kuj, yus tsis zoo zoo nraug los yus kuj tsis ntsws ntsws li no thiab. Nim no ces yus laus mas sim neej no cia li tawm tej nyuag pob dub tuaj, cia li txoom tuaj li lawm. Yog yus tawm hws mas txhob lam cia li txiav muag na. Peb cov laus nej tawm hws nej txiav muag mas hws tsis poob li na, hws ntws kiag raws kwj ha rau hauv qhov muag li xwb na. Thaum Vajtswv pub txoj kev txawj kev ntse rau koj rau kuv rau peb lawm, mas Vajtswv tsis xav kom peb pawv ntawm Vajtswv. Vajtswv xav kom peb mus xa Vajtswv txoj moo zoo, mus coj tus uas pawv ntawd, rau qhov kuv twb muab qhov direction rau koj, kuv twb muab qhov Google Map rau koj, kuv twb muab qhov ib puas tsav yam rau koj, siv qhov kuv pub koj txawj ntawd mus nrhiav tus uas pawv ntawd. Es cov ntseeg, peb niaj hnub ua Vajtswv hauj lwm tsis yog peb lam ua, tab sis peb pab Vajtswv mus nrhiav tus uas pawv ntawd xwb. Es kom koj nco ntsoov hais tias hauv koj tsev neeg, hauv koj cuab kwv tij, hauv koj pab pawg puas tau muaj leej twg pawv lawm uas tsis tau paub Vajtswv? Neb ob niam txiv puas tau muaj leej twg pawv lawm tsis tau paub Vajtswv? Puas yog txhua txhua lub sij hawm tuaj pe hawm Vajtswv es ib tug pheej pawv lawm, es ib tug pheej mus nrhiav tus ntawd tag zog li? Koj ua dab tsi mas mob siab tsuas tsuas hnav tsoos hnav tsho tiag tiag, txog moo lawm lawv peb yeej mus pe hawm Vajtswv mas tab zog txhib niag ntawd xwb mas thiaj tuaj tau rau pem tshawv. Neb tuaj lig tag npaum no puas yog ib niag pheej pawv lawm, es tus ntawd pheej mus nrhiav tus pawv ntawd, mob siab wb yuav mus pe hawm Vajtswv. Es Vajtswv hu koj los ua ib leej niam, ua ib leej txiv, ua ib tug tub ib tug ntxhais txwm txiaj rau Vajtswv. Vajtswv xav kom koj txhawb tus niag nkees nkees ntawd, txhawb tus niag tub tub nkeeg, txhawb tus niag sawv qeeb qeeb ntawd, txhawb tus niag tsis paub maj ntawd kom tsuag tsuag, rau qhov Vajtswv xav kom koj nrhiav tus pawv ntawd. Es ua Vajtswv tsaug, Vajtswv hlub peb, kom koj nco ntsoov tias koj yog Vajtswv lub foom. Txhua yam Vajtswv pub rau koj tag, Vajtswv xav kom koj siv yam koj muaj mus coj tus uas pawv lawm los cuag Vajtswv.